Pesoál saúde iha suku Ulmera sempre tun ba komunidade nia leet hodi kontrola no fó tratamentu ba komunidade ne'ebé mak moras liuhusi programa Mobile Clinic. Kestaun ne'e hato'o husi responsavel Postu Saúde Ulmera, Luquita da Silva do Espírito Santo, iha ninia servisu fatin Postu Saúde Ulmera, Tersa ne'e. Tuir nia, pesoál saúde no médiku sira sempre tun ba iha komunidade nia leet iha aldeia sira iha suku Ulmera, hodi realiza atividade Mobile Clinic no siska kada fulan ida dala haat no vizita komunidade sira. Ami iha oráriu Mobile Clinic, iha siska. Mobile Clinic ne'e iha hala'o iha fatin tolu ba iha foho. Ne'e, kada fulan ida ami hala'o atividade sai ba liur ne'e dala haat. Dala haat. I depois inklui mós ami hala'o vizita be uma-kain, vizita uma, vizita komunidade. I ami hala'o kada semana, kuarta, kuarta, kuarta. Kuarta, kuarta ami hala'o ba vizita uma, iha vizita ema moras. Husi suku Ulmera, munisípiu Liquiçá, Leo Gonçalves, STL News.